Аьлча, нагахь санна хьо эшаршка ладоьгӀуш валахь, хьо бусалба а волуш, хьайн даг чохь мунапикъалла лахалахь. Цо мунапикъалла кхиош ду хьуна. Эшарш лекхаро, хелхаваларо, до вуьгу ша кхечу, кхин оьзда доцуш долу хӀуманаш тӀе вуьгу, зинан, иштта кхидӀа а. Эшарш лоькхуш болу зударшка ладегӀар а, иштта эшаршка ша ладегӀар а. Эшарш муьлххачу хьолехь, кепехь а уьш ладегӀа мегаш яц, уьш хьарам ю. АллахӀ Дала уьш хьарам йина ю. Цу юкъа доьду ю халхарш. ЧӀуг лоцуш шен йоӀ халха йолчу хенахь, йоӀ сетта, кӀант сетта, АллахӀ Делора дац, я нохчийн гӀиллакхехь, динехь и ца хилар-м вай дуьйцур дац, хӀунда аьлча хууш ду, и пайда боцу хӀума динехь хуьлийла а яц. ХӀунда аьлча дин иза къонахчу нехан гӀиллакх ду, шен дегӀан доло деш, сетта а ца сетташ, дӀаса а ца кхуьйсуш шен куьйгаш, шен куьйгий дола до къонахчо, шен кога а дола до къонахчо. И пайда боцу хӀумаш къонахчо лелор дац, къаьсттина лелор дац уьш бусалбачо. Эшарш лекхаро, хелхаваларо, до вуьгу ша кхечу, кхин оьзда доцуш долу хӀуманаш тӀе вуьгу. Нохчийн гӀиллакхе доккху вай. Дин Ӏаддуьту вай, масала, дин ца дуьйцу вай. Вай нохчийн гӀиллакхехь ду, масала, шен зуда чохь ялахь а, шен да чохь вахь а, зудчуьнга вист ца хуьлу. Цуьнца охьа ца хуьу. АттагӀа берий ца хьосту вай, масала, нохчийн гӀиллакхехь. Амма цу юкъа йолу мегаш хуьлу вайна, суна хьо еза, йола соьга, буьйсанна наб ца кхета, дийнахь тем бац, иштта-вуьштта. Сан даг чохь хьо ю бохуш. И муха хуьлу? Эцу кепара вай нохчийн гӀиллакхехь ду, дара-кх хӀинца-м дӀадолуш ду бохуш хезна суна. Масала, йоӀ маре йоьдучу хенахь дӀалечкъа. Дех, ден дех, ден вешах, вешах. Цул совнах, маре еара, цӀа ца йогӀу иза, эхь хеташ цхьа бутт, ши бутт баллалц. ЦӀа йиъча иштта къайлаха лелаш, иштта хӀумаш леладо цо. Сих гучу ца йолуш, хан яллалц. Ткъа цу юкъа йолу суна хьо везий, хьо ца хилча суна буьйсанна наб ца кхетий бохуш эшарш лоьху. ХӀо меттахь гӀиллакх ду, хӀо меттахь веза бохуш, ша ца хезчун, ша ца хезча верг къора хилийла бохуш мохь хьоькху. И муха хуьлу? Иза инзаре чӀогӀа дуьхь-дуьхьал инкарло йолуш хӀума ду иза. Аьлча нохчийн гӀиллакхаца догӀуш хӀума дац иза. Дин ца дийцчи, динехь хьарам ду бохуш ца дийцчи. Ткъа динехь цхьа а шеко яц, хьарам ду дела. Суна хьо веза, суна хьо еза, хьо ца хилча со ца мега. Бусалба стаг цӀа далахь а, хилчий мегаш хила веза, ца хилчий мегаш хила веза. Оьзда доцуш хӀума ду иза, суна хьо еза, пайда боцуш дегахь, товш хӀума дац иза. Суна хьо еза, хьо ца хилча суна буьйсанна наб ца кхета, иштта кхидӀа ирча хӀума ду иза. Я гӀиллакхехь, я динехь. Цхьаьллиг цхьана агӀор догӀуш хӀума дац. ХӀинца охьаховший цхьа хьекъале, юьхь-сипаташ дой дӀахӀутту, и хьарам дуй, хьарам дуй, хьанал дуй бохуш. ХӀунда мегаш дац и? Вай, ахь хьо нохчи ву бахи, кхин хӀумма ца хилча бах. Вай нохчийн Ӏадатехь дуй, езий, везий бохуш Ӏа. Нохчийн Ӏадатехь дац зудчуьнца охьа ца хаар. Да, деваша, воккхаволу ваша чохь а волуш. Ду. Зудчуьнга вист ца хилар нохчийн Ӏадатехь дац? И шиъ вовшийн дист ма ца хуьлу? Ду. Зудчуьнца охьа а хиъна яа-м ю и вай? Дена, воккхаволу вешина, девешина, дедена гуш ца ю. ТӀаккха цуьнга суна хьо еза бохуш, мохь хьоькхуш хилар муха хуьлу? И цхьаьллиг цхьана тӀегӀан догӀуш дац. Шен умматехь нах хир бу, гучудер ду боху цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эшарш лоькхуш, пондарш лоькхуш, хӀинца хӀора дийнахь керла юкъа юьйлуш ю-кх и эшарш лоькхуш йолу и хӀуманаш. Уьш лоькхуш хир бу, къаьркъа хьанал деш хир бу. ХӀунда аьлча эцу эшар лекхаро оьзда гӀиллакх дӀадоккху. Оьзда вацар тӀебоьлху уьш. ГӀиллакх дацар тӀебоьлху. ХӀокху жайнахь ма-аллара, иза шадерриге хьарам ду, юха тӀаккха и хьарам ду, оьзда доцуш хӀума ду. Я динца, я гӀиллакхца догӀуш хӀума дац.